Antonio Turunen, uue Octavia. Miks? Miks? Kas nüüd vähe meie tänavatel on? Mida nad veel tahavad? Võt ei tea, igates uus Octavia on kohal ja minge ja tõtake jääga ostma poe riiulid on pilgeni temast. Tere tulemas taas vaatama naiskutsele proovisõitu. Ta on siis universaalkasva siis 22 ja luupära, et selline sedanes nii-öelda siis 19 mm siis pikemaks ning laiuselt lisandus mõlemale 15 mm. Tagaist me põlveruumi lisandus ainult 5 mm, aga jõu, aga pagasruum on universaalil 640 liitrit ja kui sa võtad sedani, et näha, no natukene võibolla soliidsema autoga ringi sõita, siis selle on natukene vähem 600 liitrit, mis on ka väga hea tulemus. Ja disain näeb palju parem välja ja osadele meeldibki, et ei ole enam need katki lõigatud esituled. Sees on olemas 8,5-tolline või siis paremas varustuses 10-tolline uute ekraane. Ja automaatkasti siis see kang on asendatud keskkonsoolis lülitiga ja meeleolu valgustus on tal olemas roolisojendus, esiklaasi näidik ja siis ka olemas täiesti siis selline hääljuhtimise süsteem, ehk siis tal on olemas siis robotassistent, mille nimi on Laura ja ta valdab kuute keelt ja temaga sa saad rääkida siis auto teemal selle, kui kajuks isikliku teemades ta ei saa siin aidata ilmselt. Ja keskkonsooli siis selleks zoomimiseks või siis helitugevuse reguleerimiseks on seal olemas ka selline väike selline sõrmega nagu iirega selline alserv olemas. Et kõik on väga lihtsaks tehtud jõrmsaks ja menüüd on küllgi tegelikult keerukad selles keskkonsoolis ja tõesti lõuab aega, et midagi üles leida. Ja AGR jaaks kiiduga siis istmed on talle. Ja tal on olemas travel assistant, mis aitab isegi natukene sõita ja sõitmist jõrmsamaks muutuda. Muidugi ise juhi autot, aga natukene siis paremaks teeb. Ja olemas tal on ka siis ise parkimissüsteem, elegants varustuses lisandub siis digitaalne siis näidikublokk. Ja siis mootori valikus on olemas tal praegu siis 1-liitrine mootor, 110 hobujõudu, 3-silindrine bensiinimootor on see, siis on 2-liitrine siis turbodiisel, sellel on siis 150 hobust või 116 või siis lausa 200 hobust. Ja olemas siis ka siis CNG mootor 1,5-liitrine 130 hobujõudu, 1,4-liitrine siis pistik või selline hübriidmootor on tal olemas siis ja sellel on siis 150 hobujõudu ja ehk siis 75 kW ja kokku saavutab see 204 siis hobujõudu ja koguvõimsus ja siis on olemas siis tal ka need nõrgemad mootorid on ka siis ikkagi pisikese sellise väikse hübriidajamiga, et teil oleks väiksem kütusekulu ja see tähendab ka omakorda seda, et kulu on tõesti väike, aga tavamootorite on 5-6 litrit saale ehk päris kenasti. On ökonoomne auto ja pakub väga palju erinevaid võimalusi. Ja hinnas on see, et kas see Skoda Octavia on ikka sama rahva auto, kas ta läheb ikka sama palju massidesse, kas saab endiselt teha selliseid arvustusi ja uuringuid, et kumba müüaks ikka Eestis rohkem, kas Skoda Octaviat või siis Kirde Saia. Võt ei tea, võibolla Octavia läheb liiga kalliks, sellepärast, et ta baasind on 17900 eurot ja see on manuaalkeugukastiga 1-liitrine versioon ja sellise... Ja teda on võimalik täiesti osta ka 40 000 euroga, mis on Octavia kohta päris suur summa, eest tekib küsimus, et milleks see Superb üldse olemas veel on. Ja võibolla lähevad inimesed hoopis palju siis Superbi kallal hoopis. Aga Octavia hind on läinud kõige kallimaks, kuid ta on läinud palju moodsamaks ja palju tehnoloogilisemaks ja ilusamaks ja uutsemaks autoks. Ja kindlasti ma usun, et ta saavutab ja siis ikka jäädvustab endale selle rahvaauto tiitli. Ja neid tuleb meie tänavatele kajuks veel ja veel ja veel rohkem. Selline on uus Skoda Octavia. Meie kohtume tegema järgmised naiskutsuri proovisõidu saates juba nädala aja pärast.